Pardon Pinili hiti European Abierta Thanbang Sami Villerbon Kropi Nonalitum Tekpon Jila ki weekly special bulletin mate hiti European Kedang Sora Berta Doan Lasilang Ponlonang hiti European Abierta Jitini Pai Inkora Pli Arni Arnigang Por Pai Po Apor Pen Difu Marwari Viva Bhavan along RSS Atum Mai Kangni Don Singh Teron Pen Kachari Pon Amay along Aluhiaman Pen Kachatong Dun RSS Klembang Bokhisto Bujor Borwa Haurakat RSS Klembang Nareshwar Sodikai Lapen Kachatong Dun Karbi Anglong Autonomous Council EM Roton Teron EM Raju Tiso Pen Chenglok Karbi Anglong Autonomous Council MAC Lapen Difu RSS Klem Kedamatum Chatong Dun Mayalong Bokhisto Bujor Borwa Lamte Ke Jai Ponke Hindu Pukachi Puchot Ke Hindu Ahok Pet Kali Mithangalam Aki Pindeng Sumpot Nimrokom Karkli Kaphejo Penchenglok Hindu Atum Ko PPC Kenang Sot Ke Klem Kedam Nang Anke Chitene Nang Ne Mithang Alamaki Pindeng Sumpot Hai Huijong Si Kachitene Lote Hindu Pukachipuke Aleavelo Lapen Karbi Garo Dimasa Khai So Penchenglok Ke India Asuke Kevir Deji Angring Thepik Pusi Mayalong Lamte Jaipon Assam Pharmacy Service Association Karbi Anglong District Branch Hinpen Chepatir Piponsi Chitini Pha Inkora Pho Arni Analo Porphai Isi Apor Pen Difu Civil Hospital along Sumindar along Pharmacist Arani Talonpon Kedam Dang Suruhinida Krehini Chitini Pha Inkora Pho Arni World Health Organization Ahut International Pharmacist Federation Ahinpen Kiparai Pon Ateng Pen Pirthia Dang Alongta Pharmacist Arani Talonpon Nangchi Pura Pachik Ponlo Laso Teng Pen Chitini Pai Inkoira Po Arni DCH along Satame Talondun APSA KB Amai Phu Khoya Singh Hanse Pachipayam Phupon Amai along Maikepa Alamte APSA KB Kongchun Bang Khor Singh Rongpar Than Pachini Pon Sayang Deng Ateng Pen Dr. Koilan Bora Ahin Pen Kek Ing Than Pon Lapen Mayalong Dr. SK Borthakur Ta Chatong Dun Si Ning Arong Chepidun Karbi Lamed Amai Sahitya Academy Pen Karbi Anglong Autonomous Council Atum Pen Difu Farmers Growth Center along Kapado National Level Seminar along Karbi Atudang Aputak Kangjaramai Pado Karbi Folk Tales and Their Forms Karbi Folklore and Their Tradition Laso Tepi Aputak Hindi Alam Alamet Pomate Difu Golf College a Principal Barim UB Pandey Dongkamukam Rangsana College Athan Bangpi Kache Teron Pi Dokmuka Thongnokbe College Athan Bangpi Serdihun Teron Pi Lametpo Hangmiji Hanse Difu Golf College Athan Bangpi Kabin Teron Pi Arisang Ho Sermili Teron Pi Atum Karbi Ajutang Keplang Ke Pialam Highway Pajer Midam Karbi Sor Loang Bong Hindi Alamet Kaboche Pen Doctorate Kelong Cheng Abang Pi Dr. Theso Kropi Si Jutang Kangdir Amai Charisi RDP Pon Ingnam Rai Kom Mate Forest Sai Kampen Ki Claim Kidam Kichun Che Aputhak Chiti Ingora Pho Arni Karbi Anglong Autonomous Council along Si Krung Sayamai Pado Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Tuliram Rong Hang Chupahem Phu Amai along Forest Sai Kampen Kachin Thuramo Ki Claim Kichun Che Lapen Akimi Kam Kedeng Ponji Alam Highway Mai along Kaching YRD Pidam Mai along Principal Secretary Joyshri Dolagapu Secretary Nirola Phangchupi Ben Chenglok Forest Sai Kam Sai Phuatum Chetongdun Chitini Pha Inkora Pho Arni Arnigang Porphai Hini Apor Pen Bampothar Pathwa Klamalong Dengang Sports Association Chepatir Piponsi Dengang Sport League Championship 2017 Aninkana Pharman Angdungiti Football Kapathu Kapado Pon Abirta Dengang Kat News Channel Apherangki Robin Bepen Birta Nang Pali Angdungiti Football Kapathu along Kachatong Dun Alohiatum Lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso Number 15 Wahamaya Constituency MAC Lun Singh Teron VDC Chairman Long Singh Tokbi Lapen Penangan Kachophabon Aluhiatum Chetongdun Angdung Kiti Football Kapathubon along Karbi United Club FC Lapen Rongmili FC Angbong Kapathu Chepate Ponlo Lapen Kapathu Kachepate Angbong Mate Half Time Ahud Hinchong KCS Unit Ahin Pen Klimsomar Kekan Chong Kedam Lapen Lengpum Sok Chon Hai Hui Kekan Baklang Pon Api Kapathu Pon Thuahut Rongmili FC Pen Sing Rongpi Goal Isi Thapon Si Kehai Anong E Chepalong Ponlo Anparta Rongmili FC Pen Kelvin Ingti Best Player Rahul Rongpi Best Defender Lapen Dhoniram Rongpi Aphan Best Goalkeeper Anong E Pacherpon Anparta Donghap FC Pen Arun Singh Terang Aphan Highest Scorer Lapen Dengaon Town Club
FC Atumaphan Best Discipline Anonge Pajerpon. MSC Lunsing Teron Pen Kapatu Aklam Kasalam Ponjiaphan. Lak Pho Tamka Non Kewangji Aningkan Mate. Surhinira Krener Kep Dihin Aningkana Parman along Panong Ponpo Pualam Te Angdung Kiti Football Kapatu along Lam Chak Pipon. National Health Mission Penchiti Ingora Truck Arni Sakarche Hawar Arada Tumaphan Ambulance Hometown Pajerpon. National Health Mission Lapen Hindustan Latex Family Planning Promotion Trust Atum Chiti Ingora Truck Arni Difu Joint Director Health Services Achataya Long Ambulance Karon Amai Padopon Ambulance Karon Amaya Long Medical EM Khonsing Rongpi EM Madhurjo Dekyal Phukon Joint Director Kareng Rong PP District Malaria Saikam Saipu Borsing Rong Pipen Chenglok Okpran Saikam Achakamaratum Chatongdon. Amar jikita bagan ase ei baganot stateor pora eta স্বাস্থ্য সেৱা দিয়াৰ তেনেকা এটা যোজনা উলিয়াই আজি আমি আমাৰ জয়েন্ট ডাইৰেক্টৰ অফিচৰ পৰা দুটা এম্বুলেন্স Karbi Cultural Society KCS Amai Pupen Karbi Anglong Angkang Pialong Katalon Bomzonal Karbi Risunim So Ruptalin Ajutang Akardom Mekar Aradapan Kapajir Havar mate Jonel Karbi Risunim So Rongaje along Klampensi Karbi Akai Chingrobunji Dhoromalam Kidu Keplan Akik Akelok Chipupe Pinpensi Karbi Tangte Karbi Boalam Pen Karbi Doan Chingrum Nangpo Lakya Porsi Nangkehang Nupusi KCS Maipu Chandro Singh Kro Katnir Saphan Than Pachini Alangli Diana Rong Center Bajar Teke Langjun Langlokso Baithalangso Dongkamukam Jengkha Jirikin Deng Dwarbakuri Jonel Karbi Risonimso Ruptalin Arong Ajalong Chetong Dunjiputa Katnir Saphan Than Pachini Tu Non malam sopor pandi na parman bertamo ington panik sinang. SMV Motors. All types of hero bikes and scooty as well as self-service, accessories and spare parts are available here. For any purpose, you can contact Kunal Kumar Gupta 9678498550, Manadas 9085973443, Ranjit Singh 9613731109, and also HDFC Finance available here. For finance, contact 9613731109. SMV Motors, Rongkhalan, opposite of DIG Bungalow, Karbi Anglong Difu, Mancha Road 782460. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Aturkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Trail, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুটি লগা আসলতে ইয়াৰ আৰত কি আছে ইয়াৰ আৰত আছে কাঞ্জ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত Langpi Dehangi Rural Bank welcomes you to own your new Royal Enfield, built for all roads, built for no roads. Dealer Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Bokazan Dimapur Road, NH39, Karbi Anglong, Assam. For service 7896169017. For sales 7896169021. Email ishanmotorska@gmail.com. Easy loan from Langpi Dehangi Rural Bank, banker to hills people of Assam. Financer, Langpi Dehangi Rural Bank offers two-wheeler loan.
low EMI, finance up to 80%, longer repayment period. Contact your nearest branch for more details. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available. List of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming. Full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup. List of facial, signature galvanic facial, signature hour latest facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road near Aturkimi Outlet, Tifu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka 9435539500. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। Kanj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihin amo pi puthot bertalong wang chulo. Dokmoka thongnong be college along chitini pha engkora truck ani 2017 aning kana pharman crepe ho angdeng annual Karbi freshers meet kapaman pon. Dokmoka thongnong be college along akimi Karbi lo charlie ari soe jang atumpen chepachini lapen kachethan kachimum aphan crepe ho angdeng annual Karbi freshers meet 2017 aning kana pharman ke paman pon pusikat new sapherang ki Robin be pen berta nang pali. Labang swasa yang deng along Thongnong Bay College Kongchun Bang Akash Rongpi Dunmai Pu Hanri Rongpipi College Union Body along Klembang Pubang Philippine College along Lo Charlie Bom Ariswe Jangatumpen Chirap Chetosi Freshers Meet Asai Paman Pon Dokmoka Higher Secondary School Union Rukasen College Union Difu Government College Students Union Pencheng Block Akapreka College Union Tumpenta Chetong Dun RDP Dun Sai Angdeng Ateng Pen Ada Porpai Kep Apor Pen Dokmoka Karbi Students Coordination Committee Amai Pupidor Tiso Chunbang Shiwa Terong Lapen Kado Kabelo Charlie Ariswe Jangatum Chelangsi Aluhi Sarpo Amana Peng Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso Manpeng Aluhi MSc Lun Singh Teron KCS Maipu Chandra Singh Crow TNC Governing Body Maipu Bida Singh Rongpi Dokmuka PWD SDO Badan Sin Tiso Thongnong Bay College Principal Dr. Molan Chandra Hira Lapen Penang An Kachop Hapon Aluhi Atum Chetong Dun Rinti. Karbi Anglong lapen di Mahasau District hini IMP Birensing Ingti Chiti Koran Air Cap Arni Difu Manza Zonal Karbi Youth Festival along Chitong Dun Pusinili Tuma Perang Keladak Karnyo Salong Birtanang Pali. Hawar Karbi Risonim so Aronga Jeningkan Inkora Hoke Pleng Aningkan along Pachiton Dun Pen Difu Manza Zonal KCS Committee Pen Pining Manja Dengwali Aklam along si Hawar Karbi Risonim so Aronga J Padopon KCS Zonal Angkang Road truck sose kachetong la sori sunim so arong aje along Karbi Anglong lapen di Mahasau OMP Birensing ingti alang lita chetong dun pen Karbi ajutang parengji pareng resita Karbi akai arideng long si dolo pusi ning jepon. Bukan kalau top leno, sudah start atau anda kedua. Kalau nak kena kita kalau yang dengan mungkin ada yang tunggu atau highlight itu ya pasti. Tapi bisa juga atau pantang ya kan cepat lari ya kan maupun itu fisik atau maupun kita yang long maupun bang dan kursus online kursus maupun tapi dan mereka kami jadi dengan proses yang dipakai ini bisa dapat ada proses jatuh ini.
Langlokso ahawar aradatum pini arni anta sorkar ahin pen thangnat kaching thora sai kedeng pon pami medal ajok radatum ongdung asan pen gisung chetong nang rentilo Langlokso inglong pi ahawar kilang me mun klovi adim kedam kewang lapen hormu hotar kipon kewan jia phan Karbi Anglong Autonomous Council sorkar pen towar mesen non anta kaslam kipon pedat ajok Langlokso arat kicheleng jia phan penang kasik sak chetong nanglo katora kathetan ajok Pining 2017 aningkan hawar Karbi Risonimso arong aje ruptalin karchodon along kinang sot ahor muhotar hehui avedetlo laki ahokpe jinso mimi Karbi Anglong Autonomous Council peningkan trok cap sose arta an sorkar kachari ponsitame non anta Karbi arat ke dobarim along non towar rihing ame lapen ingthirjir kijun alang awar sainon anta selang pipon tek thelang Langlokso arat kisung pen kachepa jogjia phan non ipong Karbi Anglong Autonomous Council sorkar rat charia tuma phan kinang sot asona mung selam pon serak nangji pusi Langlokso arat ongtung atum chuning ripon rinti pusi kat news apherang ke Robin Bepen birta nang pale Chiti ingkore sirkep adap akile arwe ke thiajok hawar Karbi Risonimso arong je ke kanjia dimalong lang inglum et pusi karni salong birta nangli Dolamara hawar Karbi Risonimso aterang penta Dolamara hawar along hawar Karbi Risonimso arong je katalon jia phan kirsan ponlo bonta Chiti ingkore sirkep adap longlor Oithor arwe ke thiajok Dolamara lunkan adim along lang inglum et lu pusi birta longpon lunkan adim anchot kali kachehelat atowar Hembrit lapen biri bitung anta lang inglum sailo kilun ke kanji kali ok prana phan anta akisung dokok lo pusi MSc Richard Tok Bipen ningri Difurong supi alongta botor bokan katora angbong ningkan isek Durga Puja arong je talon chiti ingkore trok arni pen katalon laso arong je chiti thomkep arnisi kapaduar nilong Difurong supiang kang Durga Puja klongkoan lokatalon Laso puthak kat news apherang ke Mongol Syncro lapen Stefan Teron atum chuti ingkora sirkep arni kahumri padopon Difurong supiang kang Durga Puja kibia dim lakhe Horilal Bosti Upper Dharamnala Dewan Bosti Dharamnala Yuva Sarbonijan Rongmirdan Dharamnala Chandra Singh Teron School Ram Thakur Shifbari Dorulangso Panbari Chhat Puja Ghat Madhya Panbari Hanuman Mandir Town Outpost Adung Sitlabari PWD Colony Malong Offset Adung Railway Colony Lapen Matipung Haihoyadim Henlo Durga Puja Phan Kardom Kardi Thangnat Katora Avi Sita Botor Bokan Kahingno Dagajok Kilang Arada Phat Asap ke Bengke Phan Dokok Lupusi Durga Puja Tirika Mamai Pen Pachini Pon খুবই ভাল লাগিছে এই বৰষুণৰ মাজতো আমি খুব মানে ফুৰ্তি কৰি আছো সবে আৰু আমি আমাৰ ৰমিনা ৰাইজত আপুনি দেখিছে এতিয়া এই বৰষুণ হলেও মানে সবে একেলগে মিলি পেলাই একজুট হৈ পেলাই মানে মা আহিছে বুলি আমি সবে আনন্দিত ফূৰ্তি মানে মগ্ন হৈ আছো আৰু এই বৰষুণ যাতে কোনো মতে মানে মানুহক আটকাব নালাগে মানে কোনো মানে পিছপৰাব নালাগে আমি আৰু ফূৰ্তি কৰি যে মাক লৈ ফূৰ্তি কৰো এইটোৱে ভাবিছো আমাৰ ৰমিনা ৰাইজৰ পৰা এইখিনি কৈছো মা দুৰ্গা যে আশীৰ্বাদ কিবা পাইছে নেকি পাইছো সেইকাৰণে আমি গোটেইখিনি ইয়াত একেলগে হৈ আছো মাৰ আৰু আমি আমাৰ ৰমিনা ৰাইজৰ পৰা দিছো বাকী সকলোকে এই পূজাৰ শুভেচ্ছা জনাইছো Pini hithi repena berta bangkela panse kang toniklo puthot chatong thulo nang kibangji phom kuru arni bangso channel bangso por domi thakmi kurbang thu